Betara! Mangkin umeng saturan sira Sang Hyang Kala. Mula gaeng iki. Apa? Apa mabuah sira lingsir Sang Hyang? Malih ngong pralaya nadahe kang manusa. Malih ngong wenang nadah manusa natanana kinelar kang iyane. Nadah jelema tanpa yadnya, puput matur sapuniku. Ya, hinggung praya nadah sira kang manusa. Natan jinelar kang yadnya praya ngrebuati kunang yadnya. Mangke praya ingong anglaraken gati kunang capa mantra. Mangke rumaya. Rumenga ta sira kita manusa bersama. Aji wage gene kuncara. Oh, madasa aksara. Diringkes dening matemahan panca aksara. Mayang, mayang marianga sariranku. Matemahan triaksara. Amungel tekidem manados eka aksara. Ongkara ngadeg sira kinaran. Apan sungsang sira ongkara. Aji anes anesti panranjana. Ya, to kinelar mangke. Wah, pangleakan sane mangkin kegelaran antuk Sang Hyang Kala. Sisya Resi Utami sing raris padem. Angapasa. Kaping sira liyampati. Wanaspati. Kaping sira Wanaspati Raja. Amanying wayanga sariranku, sida paraya pralayang kang manusa. Aji aneluh anesti anranjana tekita ginerang. Wah, Dewa Ratu. Mawinan sahananing sisyané kapangléak antuk Sang Hyang Kala mawastu pecah. Mawastu pecah kawéntenan panyakit sampun. Sané sarap macan Renta maring pangkung abing. Sang Anta kita mangké. Warayan ada hari penang manusia. Asapunika rawuhipun I Singebang. Nadah banyak-banyak. Sampun padem sané wénten ring Kaji Kawuh. Sané mangkin ring kelotangin. Ya, nika wénten surang pangkung sané dahating dalem. Irika ulungipun ring gerbang. Tepeng kayu ageng pisan kaanyodang laban agung. Sang Hyang Indra. Mangké paratang ta sira marang kasih. Matemahan ta sira kulem patut. Wah, raris runtuh ucané. Tan bina raris Prabu Agung. Maka sami. Banyak kanyodan ratu saha ketiga. Raris antuk tanuna sané mangka. Wénten padang sandar kilap. Pilih, pilih, yadnyanan Ida Sang Hyang Indra. Sané marupa guntur ajut, lep kadeblek. Punika kagelaran raris antuk Ida. Wah, wénten panjaké sandar kilap punika. Akéh gati sisyané masih pejah. Dados nénten prasida ngulangin para sisyané. Dibén bencana tan malih raris ring jiwa parimanannyané kanyodan taler irika mawas wakoé. Anake pejah. Bagong, Bagong Istri, Ratu Cokor I Déwa. Duaning panyak-panyak Cokor I Déwa sami puniki sampun pejah. Iringan pamargan Ida Hyang Maha Muni wénten iriki ring jagat wangsul sané kabaos irika ring panepi siring jagat kaler ring Besakih. Ledang Cokor I Déwa sané mangkin tedun. Mangdaning tedun Cokor I Déwa, micayang kadi ring anggan titiang anggén Cokor I Déwa parekan. Sida mapawarah, mangdaning sida mawali degdeg kawéntenan panyak duéné Dwagung. Dwagung Istri raris medal Cokor I Déwa, Dwagung.